Pasian minthang ta hen. Tuni inah kei a kiging lo vive cih dih lai kei ven mata. Inah nui ngei ngai phot ding. Tuni inah Pasian hoihna gen thei ding, Pasian hong itna, Pasian thu gen ding ka hih maninah kei bang kei hoihna gen dih lo inah Pasian hoihna gen ding inah, hun hoih hun pha ngah thei inah i hih maninah, ka hih maninah lungdamna masa inah gen nuam masa ing. Tu Teklui ni i bawl ngeingai hang inah a deihna taktak ei zong kitel khin zo lo mate. I pa inah hong gen khin, hong makaih khin i mah taleh ei zong hong gennate kiciamteh khin zo lo. Ahih maninah tuni inah, ama hong gen kikna teng mah, tua teng mah zong gen suk dih a, kikum suk dih ang. A masa inah, Hello, hello. Mai mah tawi leng nuap tuak zaw thawng ei. Inah, Teklui ni i cih pen amah kei bang ka thei inah, Teklui ni a cih ciang inah, Tekluite a dih bek a cil bangin sa inah, ahi zong inah, kamsangpa inah, a deihna hong gen toto tak ciang inah, Teklui ni a deihna pen ei zong, amah man hoih tang gen ciang inah, kitel i zak bek hi ziau inah, i gen kik dih ciang kigen kik thei lo ahih cianga pa mah in i gup sungte ang mah i hong khahna thute tuate mahmah i hong genna bang, tuate a sutsuk dih hi zaw hang. Inah, ei pilna le ei theihna bangah ei tengta kikaikhawm hi lo zaw inah, Pasian in ama thu gen dih ang paisak a tate hangah ei tengah kikaikhawm thei ihihna, tua pen ei kiphawk kik dih deihna hi zaw hi cih tua thak inah gen nuam hi ang. A masa pen inah Teklui ni hong piankhiatna thu pen ei 1995 kuma Pasian, November kha 29 ni panin Pasian in, Pasian kamsangpa te hong pai inah leitung bup, leitung, gambup la inah tua hun a kicia tua hun a thu hong gen inah Pasian thuzuihna thuman thutak dih cinah gen kawikawi tak ciang inah a thuman thutak pen bang hi dih hiam cinah kilung hi a laite inah amah inah a deih hong gen inah amah i hong gen tohtohnate amah Pasian, lei le van a uk Pasian, lei le van a nei Pasian inah amah i deihna banga i zuih dih a deihnate hong gen toto, hong gen toto inah 95 kum pan inah hong paina leitung bup Siangsawn in, Siangsawn inah Laipian gambup ah a gen khit, a gen dihte a gen khit tak ciang inah Pasian in a nasepna dih dingte hong kipan inah Teklui khua pan inah hong kipan mite kigawm un. Teklui khua zat mite kigawm dinga gam cin, gambup Laipian, omna khua khempeuh ah gen kawikawi hi ci. Tua bang inah ei tu banga gen kawikawi pai dih pen Pasian nasem mite ta zong inah kei dih bang kingaihsut tak ciang inah a gen bang a sem dih maninah kei bang ngappi khol lo hing, kei dih bang ka kituat tak ciang. Tua bek tham lo inah ei nuntakna kalsuan ding takpi nangawn mete. Amaute hong paina pen amau a dih hi het lo inah amau i genna a um le a muangte a dih a thu a gengen i mawk inah amau zong Pasian i muhsakna le Pasian i gennate amau tel mahmah hi hang inah ei a mu lo, ei a thei lote in i tel theih nadih, i muh theih nadih inah amau hong kalsuan ngiatna, Pasian kalsuansak ngiat, semsak ngiat ahih maninah tua kalsuan dih pen ei bang ngaihsun leng kithei pah lel hi. Bangzah ciang haksa dinga, bangzah ciang inah a lungsim van gik pua ding hiam cih pen zat mite a ding inah ngaihsun kik ding. Inah i nisim i nuntakna ngaihsun dinga, tu laitak inah ei dinmun i USA gam khawngah i kimuh khop theihna, Pasian min min i phat khop theihna in pen Pasian i gelna sa om a, Pasian in a zat mite sem a, bawl a, gen a, kalsuan a sawlna bang amah hong man zawh, hong man tak ciangin ah ei tengin i ci bang kalsuan thei hi hang cih, tua zong a kiphawksak hi hang. Tua ciangin ah zat mite kigawm ding cih tak ciangin ah omkhawm ding hi ziau lo in ah innkuan suak ding cih hi mawk ahih manin ah nupa suahna bawl un ci-in ah Pasian in thu piapia hi mah ta se leh, amah Pasian i thupiakna kigawm ziau zong hi leh bel hoih ven ci-in ah tua kigawm khit ciang, nupa suahna bawl khit ciangin ah amah i Pasian deihna a sep ding teng, a bawl ding teng kamsangpa in ah na mu khin ahih manin ah mang zo pak lo, a mang nuam lo zong hi lo in ah, ahi zongin ah Pasian in zawhpih ding hi mah ta se leh leitung mihingte in, ei leitung mihingte, Pasian genna a mu lote, Pasian genna, Pasian i lahna in a mu kha lote in ah kitelkhial ding cih a muh kholhna teng hangin ah amah in a mang ngam lo le a mang zo lo bek hi a, ahi zongin ah Pasian i genna pen a mang nuam lo hi lo zaw in ah a kimawhsak nading teng pen a ngaihsun ciangin ah haksa a sa na na hi zaw hi. Tua ahih manin ah ei dinmun ei dingin ah zong kituat pah lehang, kamsangpa i dinmun ah ei a ding dingin kituat zel lehang, bangzah ciang haksa ding hiam cih pen ei in ei kipuakpih thei zaw deuh hi. Ahi zongin ah hong genna bek ngai in ah hi lehang pen ah bang kigawm un ci-a kigawm suk lei ziau lel lo hiam cih khat lungsim zong tampi om thei mate. Ahi zongin ah kigawm khit cianga a thupiang ding teng le a thupiang tung pana mi mawhsak nading teng pen a ngaihsut ciangin ah haksa a sa na na hi zaw in ah Pasian i zawhpihna pen om ding hi mah ta se leh tua i zawhna i kalsuan nading a haksatna thuphul toh ding teng haksa a sa hi zaw hi. Tua pen ei tekin ngaihsutpih ding hang a, ei tekin ah pih theih, koici bang hi leh kei hi leng koici bang a hi ding a, koici bang hi leh kamsangte telsiam thei ding a, zat mite telsiam thei ding hiam cih pen kingaihsun thei pah hi. Ei din va kibulh lehang maw, ei ding i kiva bulh lote bel haksa lo ding tawh kibang ci ni. Hi in ah nupa suahna a bawl khit tak ciangin ah nin le siang khenna, nupa suahna kigawmkhopna nong bawl baih uh leh ka nasepna kipan baih ding ci-in ah thupiakna om den hi ci hi. Tua ciangin ah 2000 le, hi lo, 2000 kum in ah May kha 25 ni, tuni in ah Pasian i thupiakna bangin ah Pasian zat mite Lailui khua panin ah Teklui khua zuan ding a hilh a genna, zuaih loh phamawh, pai loh phamawh in ah thu hong om tak ciangin ah hong pai phei in ah Teklui khua pen 2000 kha 5 kha 25 nitak nai 5 in ah ka tung uh hi ci-in ah kamsangpa i a genna a tamzaw in za ding hi hang. Tua munah kei dih bang ka kituat takteh i khua pen nuam kisa hi, i US khawng i tun takteh zong i nuntakna ding nuam zaw ding ci-in ah kamsangpa in ah ama i muhkholhna bangin ah hong hilh hong gen, i nuntakna kalsuanna ding hong gen khin. Tua munah sem aw, ei zong tuci kalsuan o ci-in hong gen in ah munthak gamthak i va zuat ding pen ama kamsangpa pen bangmah om nai lo, Teklui khua bang pai phei ciangin zong kuamah tawh zong kithei lo hi lai mate. Tun pen ei kamsangpa in tuci hong cih tak ciangin a belh ding mi a om khin. Hi in ah tua nangawn zong kikalsuan zo lo, kikalsuan pak thei lo hi lai hi. Ahi zongin ah kamsangpa in ah Teklui pai ding a cih Pasian thupiakna om tak ciangin ah a theih pen a gen tak ciangin ah, hiah Teklui khua upa thuzekpipa Pa Thuam bek mah a theih pen hi ci-in ah gen thei zel hi. Tua ahih manin ah Pa Thuam tawh kithuza in ah hong tun phei tak ciangin ah a lamdang thu nasepna, Pasian nasepna tampi hong piangto pah ziahziah in ah, tua ciangin ah amau zong Teklui khua hong tun hangin ah Pasian thupiakna mangpak zo tuan het lo in ah, ahi zongin khua makaipipa Pa Thuam, Pau Khen Thuam in ah a tawpna ciangin ah Pasian thupiakna hong mang ho un, tua hi leh i gam i lei le Pasian zia bang kitel dia, Pasian zia bang nungta ding thei zaw ding ahih leh hong mang le un ci-in ah amah i bang ci dih ta, thahopna ci dih maw, khat le khat mihing ih mah bangin ah khat le khat kithapiakna om ahih manin ah kilunggulh tek ci ding maw, ahih kei leh Tua bang thu a zak tak ciangin ah kamsangpa in zong tampi a lungsim gimna tampi nuamtuam in ah tua ciangin ah hong mang thei ci ni. Tua ciangin ah Pa Thuam in ah Teklui khua ah kum 2000 December kha 25 ni in ah Pasian mai-ah nupa suahna bawlsak in ah, nupa suahna a bawl khit a sawt lo in ah Pasian i kamciam mah bangin ah nupa suahna na bawl mengmeng uh leh ka nasepna manlang ding hi ci-in ah a thupiakna mah bangin ah a sawt het lo nai khat kim khit ciangin ah Pasian i thupiakna paipah, Pasian nasepna paipah hi ci-in ah kamsangpa in ah gen hi. Tua thu a genna sungah ka thu hong mang na hih manun ka nasepna ka kipanta ding hi. Na en un, ka thu hong mang, ka thu hong langpangte a banbanin ka sem ding hi ci-in ah thu hong pia pah hi ci-in ah Pasian kamsangpa i a genna om a. Tua munah Pasian i nasepna le Pasian i hilhna thuakte bel a man zo, tua bangin ah Pasian i nasepna hunkhenna pawlkhat hong piangto pah hi ci hi. Tua ciangin ah Pasian nasepna nin le siangkhenna a banbanin ah hong piang pah in ah Pasian a um taktak le a um taktak lo ka khenna hong piang pah, a khenna hong piang pah in ah hilhkikna a sang thei le a sang thei lo hong kikhen hi ci hi. Tua ciangin ah Pasian nasepna, tua mah bangin ah Pasian in, Pasian kamsangte in Pasian thupiakna na man tak ciang Pasian a nasepna hong kipan thei pah ahih mah bangin ah eite tungah zong kikhelna, i nuntakna, innkuan sung nuntakna kikhelna a om theih nadingin ah Pasian geelna, Pasian hong makaihna, Pasian kamsangte hong makaihna, ei in Pasian hong gennate mu thei lo, za thei lo ahih manin ah kamsang nei ahih manin ah kamsangte hong hilhna, hong genna pen i man theih baih leh ei a dingin ah i nuntakna kikhelna, a sang zaw, a hoih zaw, a picing zaw nuntakna hong piang baih ding hi cih hih panin zong kimu thei hi. Tua mah bangin ah tua ciangin ah hilhkikna a sang pawlte in Pasian le a Tapa deihna siangsawn mah ahih ciang ci-in siangsawn pawlpi ci ni ci-in Teklui khua pan kikipsak a, December 18, 2004 ni ciangin kumpi lam pan kipsakna hong nei hi. Tua pan kipan siangsawn daikaihna a khuakhua ah kinei hi ci hi. Tua ciangin ah Pasian thu, Pasian sawlna zanmite in hong man ciangin ah vantung lei le van a uk Pasian in Pasian thu a man tak ciangin ah leitung uk, ci ni ei, hong uk kumpite, gam ukte in zong Pasian deihna mah nana mah bangin ah phalna le kipsakna nei thei pan hi. Tua mah bangin ah ei zong i sepna i kalsuanna om lopi in ah kua hong muhpih lo ding a, hi mah ei, hih thu in man mah ei ci-in ah hong zuihpih thei lo ding hi. Tua ahih manin ah i sepna kisam hi, i kalsuanna kisam hi. I sepna i bawlna a om khit tak ciangin ah mi dangte in hong mu ding a, tua ciangin ah a hoihna le a hoih lohna ahi zongin a thumaanna le thumaan lohna pen hong kimu pan ding a, i gen bek tawh kuaman hong theihpih zo lo ding a, hong zuihpih zo lo ding hi cih hih panin zong zanmite in ah hong lakkhia hi cih tua kitelsak nuam hi hang. Tua ciangin ah a khuakhua siangsawn daikaihna kipan pah in ah 2006 ciangin ah siangsawn khua kisat hi ci hi. Siangsawn khua kisat theihna dingin a masa in Teklui pawlpite tungah gambup zum ding le Teklui minphatna innpi ding koi zaw lam masa ding ci-in kidong hi ci hi. Tua tak ciangin ah a kidot ciangin Teklui pawlpite in gambup zum lam masa ni ci-in dawng uh hi. Tua panin siangsawn khua ah gambup nasepna siampi zum khanmah sawng Teklui pawlpite minphatna innpi dinga a kineihsa, a kitawmsa sikkang khempeuh kizang hi. Minphatna innpi ding a neihsa uh tuikhuk dinga, tui ding le meiset dingin kizang hi ci hi. Tua mah bangin ah upna hong kal in ah Pasian i upna tawh i kalsuan ciangin ah picing in ah ama i lungkimna hong piang ahih manin ah zawhzawhna hong piang in ah siangsawn khua pen kisat zo hi ci-in ah Pasian in thukho pang hi. Pasian in ama i thukho panna, Pasian in ama i a bei ngei lo ding, tua khempeuh a kip nadingin ah na phawk tawntung nading un teek lui nih hong bawl un a cihna na hi hi. Tua ciangin Siangsawn khua sat khit ciangin Siangsawn khua sagihte a banbanin hong piang hi. Siangsawn khua sagih, khua sagih i satna teng bel thei kim ni maw taw. A banbanin ah Siangsawn khua pen i khuapi ahih mah bangin ah tua teng i sat khit teh Siangsawn zumpi zong i lam khit tak ciang a banbanin ah a dang sagih i sagih i sagih khang 300 sim a cih mah bangin ah, sagih panin ah sagih ah a banbanin kipaito lai dih hi. A nit tong se siman kengah gam khua sagih kiphutin tun zong a ban hong pai lai dih hi cin kei bangah lamen hi ing. Tua ciangin ah koi teng i ta koi ka tung. Siangsawn khua Pasian nasepna banban hong pai in ah Teeklui, Teeklui khua Pasian nasepna nin le siang kikhen taktak ahihna thu ciaptehna in ah Teeklui khua tamsakin Luizang veng hong piangkhia hi ci hi. Luizang veng i cih pen Buangkung khua gei hi. Mawk pian hi loin Pasian i thukho, Pasian i thuthuk kan le hangin ah aman a deihna vive tawh aman a na geelna ahi na hi zaw hi. Ei leitung i ngaihsutna tawh ei geelna hi loin ah Pasian geelna vive tawh a kizui hi. Pasian nasepna banbanin hong piang, thuman thutang taktak ahihna thu hong kimuhkhiat ciangin Pasian zat mite tungah mawhna kisik kikin mawhphelin mite Teeklui khua ah hong pai uh hi ci hi. Tua munah a pai khateng mawh kisik kik a ahi khateng mah in zong thupha a ngah hi ci-in ah, kei bang a sang hi. Pasian zat mite in Teeklui khua ah kum 6 le kha 7 sung Pasian na hong sem hi ci hi. Tua ciangin ah Pasian i hun geelna bangin ah a banbanin hong paito in ah tua khit ciangin kum 6 Teeklui khua Pasian nasepna hong zawh tak ciangin ah Pasian thupiakna bangin ah Siangsawn khua kisat a, Siangsawn khua kum 9 Pasian nasepna hong piangin ah tua khit ciang Luizang veng zong kum 9, Siangsawn khua kum 9 sat zawh kum 9 cin khit ciangin ah hong piang zo pan na na hi hi. Hong piang ziau na hi loin ah thalawhna, um gil mah nong na kal toto ahi hi. Teeklui mi Pasian thuzui, hilhkikna a sang, Pasian thu siangtho up tak a om manin Pau Cin Hau Pasian Siangsawn pawlpi hong thokik, hong nungta kik ahi hi. Hih munah hong nungta kik ci ahih manin ah Siangsawn pawlpi pen om khin hi kimu hi. Ei phuttawm hi loin ah kamsang pa i phuttawm hi loin ah kamsangpipa in ah hun masa in ah hilhkikna masa in ah om khin hi cih hih tengah hong pang hi. Tua ciangin ah leitung ah Siangsawn thu a kihawmkhiatna mite le khua mite ahihna thu limtak bawlzawh ding thupi hi. Teeklui Siangsawn thu siangtho zui Zang vengah mun tuam gam tuamah koih zong thupi tak limci takin Teeklui nite ah bawlzawh ding thupi hi. Tua ahih manin 1995 kum pan nin le siang kikhenna Pasian thupiakna bangin Teeklui khua ah Pasian zat mite kum 2000 kum May kha 25 Teeklui hong tun ni phawk ni, Teeklui Siangsawn minamte in bawl ding, tua ni pen Teeklui ni cih bawl ding uh hi ci-in ah Pasian in amah in thuman thutak ahihna, amah in Pasian kamsangpa in ah amah ngiat in hong gelhsak in ah eite muh tawntung ding, eite theih tawntung ding in ah hong hihsak ahih manin ah hih mahmah zong lungdam hi hang. Eite in kan dih ci leng ei bang, kei bang hi leng ka kan dan dih zong a thei lo. Teeklui ni ci-in ah tua mah bangin ah i gambup ah tu bangin ah thuk takin ah a kan zo le Pasian thu lungngai zo ki-om nai lo ahih manin ah Pasian kamsangpa itna tawh amah manin ah hong hih toto, hong bawl toto in ah amah in thukho, amah mah in ah thukho hong pang toto ahihna hih panin ah nakpi takin ah kilang hi ci-in ah ka gen nuam hi. Tua mah bangin ah tun zong Pasian nasepnate a banbanin ah hong om to ding a, 23 simankeng khenpi khatna zawh khit ciangin ah khenpi nihna kalsuanna dingte zong Kha Siangtho in hong zawhpih ding a, eite kalsuanna ahi mah bangin ah i tun nopna khat i tun nadingin ah kalsuanna kisam in ah, i kalsuanna bangtan vei kai ding cih kithei lo a, ahi zongin eite hanciam zawhna le Kha Siangtho huhna lo tawh eite in i masuan a zawhna kingah zo lo ding ahih manin ah lawhcinna le picinna taktak kingah zo lo ding ahih manin ah Kha Siangtho mah tawh kimapang ding hi hang a, tu-in ah i tengah i thubulphuh munthak gamthak zuan ding ci-in ah a zuan ding mawk hi lo in ah a um taktakte bek tawh zuan ding ci ahih manin ah ei teng in zong ah a um taktak le a zui taktak a tate i hih tawntung nadingin ah a kihanthawn le a kigen nuam hi hang. Hih munah eite in ah Pasian thu, Siangsawn thu um i hih manin ah a hi thei zahzah tengah kikaikhawm in ah i kikaikhopna in a kikaikhawm mawk le lunggulh man, ut man, lunggulh man le a piaw laihsa hi lo in ah upna taktak tawh a pai i hih mah bangin ah i upna thukho mualsuang a phut ding a pai i hih mah bangin ah Pasian i mualsuangte i hihna a kiphawksak nuam hi hang ci-in ah tuni-in ah kei in hih zah ciang tawh genna, Pasian thu genna hih zah ciang hong nei hi ning ei, lungdam mahmah ing ei.